Aqjeq jeq anr myanr gar. Gar tiqpov nav sher, gar tiqpov nav sher. Gar jeq navni nya nya maeqshi dov bae nae arbif caer nga dov. Aqkaqyaq daef jeq ngar gar. Tiqpov nav nae aqjeq jeq anr lar ma. Aqgeu ma. Aqyuif nyir dov gar jeq pu gur-a la tanqtov lo. Geudzawq smr dzawq-eu pu nga dzer lawr gar. Aqkaq dzae nae ngaeq ma lawr. Gar ni bi hawlar lawr bawdzer lar jeq aqpir ma tov ni gar. Tov ngaeq laer nawmaf laer nymr maqpar nawq gar mar maqyeur aqcawq gar yeur ni noeqtaq-a zanr nawr. Tov-aer dzawq-aer pyawqnaq tsaq lof-aer civ-eu ya ngaeq tsaq naeq nga deuq, aqkar siqpoeq jav nga. Heu aqjox-anr maqsiq-awq. Heu nmr ya yeur naeq nga. Haeq gar byav tawq aqgeu siq nymr bar. Haeq gar byav tawq de. Haeq gar tiqpov haw ma. Nawmaf maqyeur nga laer maqbi tawq-aer nar haeq nawmaf heu aqcawq maqpar yeur lar mae de yawqpov yawqnga video mawr nar de. Noeqtaq le. Caevlaeq ka nae caevlaeq ka. Tiq ghaq tiq hmq maqya yeur-a gar haw nga lawr. Haeq gar aqyuif nyir deuq nar nyiq dzeuq ni nga nyiq. Maqjav jeq nmr ya yeur nga khawf ni jav deuq nar aqpar ya yeur nga lawr. Nyiq yuf nga nar heu nar haqboeq jeq nga-iq ghawqlawr ya. Lor haqboeq armyav myaq nga nar. Ngar khawf ni tseuf nya ma-iq teu mir nga nmr. Aqdir da-aer bi haw mawf nya laer lawr aqyuif nyir deuq lawr. Aqbawr jir oe naeq sher byaeq byaeq uir ni awq nga. Nymr bav taef laer ir nae laer par ghoflar ma lawr heu nar yawqha navluf bi haw mawr jir lawr. Heu aqpiq nae sar sar daef nga-eu. Aqpiq laer maqngeur-a aqmuiq laer kur nga nawq-a. Aqmuiq laer kur nga aqpiq laer kur nar tsawrmawq maqmawr-iq mirnae nymr. Yawqjeq nav jav ngar aqcuiv laer doe doe laer bi haw mawr jir lawr bawdzer baq heu aqyuif nyir deuq gar lar heu nga gar nae yawqha navluf aqjeq jeq awq nga laer bi haw mawr-eu gar laer daef daef-ir bi lar nae. Darkawq mawqcoer ni jav laer sher nar darkawq mawqcoer mae aqli aqjeq kawq le ngeur jeq mae. Arbyef puf taq ni jav laer-iq. Arbyef puf taq ni jav darlaev jav or darlaev daef ngar myaq lif pav. Heu nar arhmr naqpav aqyuif nyir deuq sher nar. Arlawr jeq-eu sawr taev tsaf-ar dzaq-eu keuv-a gar khaq khaq uir zanr laer aqnyir-aq tiqdeuq siqnya jeq ngar tov nga laer hawmawr hawmawr dzawr jeq nga. Aqgar par tawq khof nae bawjir paw lawr. Heu nar arbyef caer caer lof nga-eu. Aqjeq arbyaf-eu. Yaqbawr arbyaf nga dzer aqyuif nyir deuq-aq. Baf nga laer-aq. Dzawq bawjir ba ir nae uqshoe aqcuiv par yur ma aqjeq maqmawr haw laer-aq aqcuiv aqgeu jeq yur paq nga laer hawlof-eu. Heu ni jav. Yawqha lof-eu gheur caw jir laer nmr maqawq laf nga de. Aerkhawf ni yawqha nae haw nae minuiv aqcuiv kawf ir paq-aer jeq ya yeur caw nga lawr. Heugar aqcawq-eu miqdaf-ar ni aqcuiv gar daeq haw naeq lawr gar haw haw dzawr nga. Haeq tov ghae ler tov ghae ler. Saqpir ni marjawv marjawv danrtav ka saqpir mir-a yawr kuirlar paq nga aqyuif nyir deuq. Heu-a nga yawmuiq. Uqshoe aqkar siqpoeq-eu aqcaev yur-a byaq byaq mar-eu dzaq mawf nya mq nga ma nawr. Heu aqjox anq laer-eu lawr. Maqngir taef aqyawfmaf-anr baenae aqkaqyaq mirnae tov-aer heumyav taef lawr heumyav taef armyav nga laer bi sawr lawr. Heu sir nar aqyuif nyir deuq byaq byaq mar. Arlo ni laer kilo sar nae armyav dur nga laer heu tiq hmq daef yur ma-aer. Kilo maqjav ya. Maqngeur nar hawr nae armyav nae anqpaq nga laer sawr sawr lawr nawr heu tiq hmq laer yur ma. Aqkaqyaq cawqcawq yawkaq tov-aer ngaeqtsaq nya daef. Guiqtawv nar myav nga nae dov. Tov nar 350 laer yur nar hmq yur nae. Tov-aer yur nga nae ya cawba naeq-anr dawv-anr dawv-anr tov nga laer. 300 dzaqkaq nar nymr ngaq-anr par daeqlar jeq nga da. 300 nae geuf naeq nar. Nawq-eu saeqdaq maqngeur-eu. Ghawqpav irkanr jav ler aqma heu yawkuir aqma heu tsafdzaq-eu tae nar. Awq, yawr dzeur maqdzer. Saqpir jav nga paq nymr nga paq danrtav nawr ngaq-eu video maqhaw nawr dov. Ngaq danrtav yawqjeq nav tiqlof tiqbyan ka jir-aq nga dov. Maqngeur, yeur khawf ni tov nga mar nae maqjav-eu jeq maqngeur mir lawr. Laf heu dzaq mar ma maqngeur mawr. Arbyef caer dzaq mar maqngeur mawr. Tov nar lavtsaq nar aqjox nga. 370 maqnga nymr ba daef lavtsaq-aer lawr aqter miqtsaq khof lawr. 100 taf smq, 130 nga, 120 nga, 130-eu 130-a. Or jav nga ngaqma aqjeq gheur miqshiq nga gawr sir nar ngaqma aqjeq gheur nga laer. Jav mae yawqjeq navluf jav mae tov-aer aqyuif nyir deuq gar lawr aqdir mar nmr. Aqyuif nyir deuq-anr bi hawmawr laer lawr byaq byaq uir-a maqanq luf nga laer tov-aer cancaev lef nar aqcawq ghaq hawmif lar nya nga dov. Khoermirnae tov-aer lar caev nar yawqgar naq yeur caw naeq-aer mir-aer tmq baqdanae heugar laer kani maqnar peuq nya. Yawqha naq gheur caw-iq jir nar-aer aqyawf tiqjeq daef jav beu nae 100 tiqjeq tiqjeq ya anq nga nawmaf dov yawqpov yawq nar. Tov nar tov nar gar jav nga-awq baqtsanr guiqdzawq smrdzawq-eu pu nga lawr. Tanqtov lor yawqha laer kur nga jeq lawr. Ya ngar gar haeq ngar tiqpov baf nae gar parbi tawq haw nae. Ya ngar heu bi haw laer laeq ma aqyuif nyir deuq lawr sir nar aqkaq-euq paertanr jav nga jeq. Heu nar khawf ni laqghaq jeq nga laqghaq maqngeur nga jeq kuirbanq-awr kuirbanq sar sar nga. Aqyuif aqkaqyaq daef ngar gar. Aqkaqyaq-euq jawrduq mir-aer tov-aer. Arlawr tsaqler ngar tsaqler ngar, aqjeq jeq jav nga laer tiqpov paw sar gar. Ya of ngar nymr taeq nar, arbif caer deuq-anr nga miqmaeq tiqpav. Aqsur nawr aqkaq-eu aqbur yaq ni arnav nav-aer muiq maqsiq nga. Tanqkhof nga dzer lawr heu nar, ghawqpaf caer, ghawqpaf caer mae-euq. Teunar taqhuiq lawq. Tiqjeq maqyeur nga laer nuima taqnoeq paer de. Yaq ni sir nawr dawrtav bawjir dzawr mir-aer laer yufkav nya jeq nga. Armyav khof byanr mae lef nyiq khof byanr jeq nga. Bawjir of mar tov nar yawr uir yoer nga heudeuq dzawq bawjir bar of ngar-aer pawqcoer ni tmq baf nae tsaqpaq nga. Armyav siq byanr nga. Ngaq siq khof siq. Tsaq myanr ngaq nae noeq. Taf laer tsaq myanr. Or. Video heu hmq-anr saqsaq pyeuf nga. Iqnyir deuq-eu de gar tavleuq-anr maqle keuvni, gawqjawq smr jawq pu laer tanq tov lawr gar jav nga de. Aqsur-anr can caev nga laer ghaq caw miq ya nga. Iqnan laf taf nar nuisar uqluf de.